Kardom donmarli atum, pini ke lamthe ajor le charli pon lonang. Mandung, lun ajir aphansi kipudam. Singring, sining mate angsong aphansi kipudam. Songsarpo, arnam kethe aphansi kipudam. Alutun, lun, lun aphansi kipudam. Juri, lun nangne, lun nangne mate lun detri. Boruve, boruve, arve kethe aphansi kipudam. Serlipo, rat mate mekar aphansi kipudam. Nongsim, katiki mate barla kevang aphansi kipudam. Chongmei, mei kedo mate dorbar kangni aphansi kipudam. That's all for today. Subscribe now and see you next video.